La musica finita la mia idea è proprio Sarò questo ever Ecco, i simbols ecco ecco Stammi e mi stam a videocomne Dio è catati Lissiammi lui cassa Eh, c'ho la sua Lissiammi lui cassa Lissiammi lui cassa Nonno Un abbraccio Questo è quello Fettifetta Fettifetta Sembra più che balli il liscio Amico, balla con me Questo non è il liscio Lissero il casadei Tipo elli con la fisarmonia Oh, che fa? Che fanno i film? Sì, ma per te sono tutti bravi il giro a scartino Dio, sai che vuole? Sì, decisamente È la mia opzione preferita Cavolo, sembrava un zerbino sembrava E con la freccia sulla spalla Mamma mia, oh, questo succo Questo succo, man You make me pee Più caccione Sì È il richiamo della foresta È il richiamo dell'indestino Ma lo dite, deve essere morto un tempo Ma ti stanno facendo la sega Oddio Questi ascensori Guarda quando sono tratto Questi ascensori Neanche fosse nel terzo mondo Ma dai C'è le strade di legna C'è la muffa alle pareti, madonna Sai che mi sorprendio Basta Basta Abbraccia, mio amico Sto manciampando prima di morire Sì Andiamo Giro, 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 sonde C'è il tic Che è cosa Oh, questo mi fa il pelo Che è giuliaci Che fai cosa Buona sala E' barba Questo mi fa il pelo E qui ti fa malcuro L'altro è il pelo Ti fa barba e capelli Onde fila Onde fila Oh E' un genio E' un mostro E' un paraplegno Che mira Mira di merda Anche te eh Non ci scherzi Che mira lui Oh Oh Se ne accorta Si è svegliato Era un sonnambulo Scappa Carrie Forest Una vita da mediano Cazzo mettimi la ceppa Cazzo mettimi la ceppa O non sarai sveglio Ma Aiii Barbaro Mon Scelgo te Attacco del cazzone Barbaro Mon Attacco del Landini Barbaro Mon Immaginerore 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 Bror E' forte E' forte Devo dire qualcosa Non muoio E' visto che muoio secondo me E' lo muoio stesso Ma che muoio stesso E' forte sì Io sono un bici Cosa sta facendo Legolas Di là E' dove E' là Voi lo vedi E si giugioneggia Si sciacqua le palle IAAAA E' trova di sotto Penso di farne qualcosa L'uomo più forte L'uomo più forte L'uomo più forte della paura Morirai prima tu Si E' muore anche cascante Paglino Umi tutti sono fortunati E' una piccola Eh no Eh il barbolo è sfortunato Perchè è natosi Meno mato mentale Per caso ce l'ho Ho visto video forno Prima Mi è diventato anche da giare Quello è il viagra Perchè c'è una certa tallica pure Ma insomma Mi sembra proprio Nel forno in bianco A te ti ammazzano in modo bello In modo strunno Ti far mangiare le fiattele C'ho le fiattele ammaestrate La carriola Deh Si va a carriare le mele Quello è quello col merdomino Mi metti questo cazzo Di Jepha Di Jepha Di Jepha Di Jepha Cazzo sto è bravissimo Questo è un mostro Un mostro si è un orco E' un orco nazista Nazista Servo del male Di Jepha Cazzo manca dato Dio Tronzo T'accusi fisso C'è Ovvio C'è voglio dire ragazzi Allora ragazzi C'è un concorso Con in palio Cento banane Se riuscite a scoprire Quella luce rossa Che ogni tanto compare Sulla destra Del basso Del teleschermo C'è un pippo rosso Che a volte compare Secondo voi cos'è? A Maestro B Il vampiro C Un cazzo 3 4 Un neccio Rosso Oppure il sangue di questo qui Indovina quando è frustata E' stato sotto posto il barbaro Qui va quello che è strassero Usch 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 3 frustate Indovina di che marca sono Le bratelle del barbaro Marca del supermercato Della OPE Senti là Vabbè che me lo lasciamano lasciati Tanto un vero Questo ci fa l'assenza Mi ci lavo la bocca stasera Dopo ho mangiato Il pammolle Ma qui le fanno l'assenza Tutta roba verde Che è questa? Questo è il portale Sì Questo è ma merda Potre fatto Siamo nei tombini Qui altro è Siamo a New York C'è ho codrilli nei tombini Ocsoc? No Non so cosa sia comunque Vabbè 31 minuti Ma che cazzo dici Di 10 minuti di 17 Devi condividere qui idiota Mi stai facendo la scossa Ai cosi Guarda diventa un uomo elettrico Mi metto un'elettricista Dio è brutto Oddio Così vado Mi ha trasformato In stacco Adriana C'è di te E poi me fa La maiale di tu Basta Sei pronto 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 Porca Puttana Oddio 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 ma che puzza, vada lì c'è cosa, c'è anche per lì è finita quella la life force? mi sa finita io ne bevo una oddio cortocicolata oh you made me puke ciao attenziali guarda che bel video è a un disco a fare? no a tutti che male gli occhi cosa?